au feu de quelle étoile? Alors, de quelle rive avons-nous quelquefois réchauffé nos pieds lourds? Dans quel espace vain flottant à la dérive et rongé par la lèpre invisible des jours? Qui sommes-nous, perdus comme un sanglot d'écume, parmi les fleuves là où saignent nos élans? Qui sommes-nous, tachés de soleil et de brume, et si riches de dons et de vœux chancelants? Adieu, beau rire clair, adieu, fauves haleines. Adieu, soupirs mêlés sous le ciel enjôleur. La joie aimante éclate avec ses ruches pleines, mais la mort est tapie au fond de chaque fleur. Ah, ne savons-nous pas que tout se décompose, que l'aube court déjà, tremblante, vers le soir, que nous ne respirons jamais la même rose, que tout succède à tout et se fond dans le noir? Matin frais, lisse doigt, épopée ivre et tendre, nos aveugles destins filent d'un pas têtu, balayés, les cœurs fous toujours prêts à s'éprendre, enfuis, les mots soufflés en un chant qui s'étue. Hélas, comment peut-on, la paupière défaite, laisser là notre monde au vin délicieux? Comment quitter l'éclat des longs chemins en fête et ne plus voir la terre et ne plus voir les cieux? Or, pitoyable nain, mordu par l'éphémère, comme nous avons cru dépouiller l'éternel, en caressant nos biens d'une ferveur amère, en couvant nos bijoux d'un émoi fraternel. Pour quelque passion labile et fuyante, nous avons serré fort jusqu'à l'avidité, des bras vertigineux et des mains défaillantes, fleuries sous les yeux chauds d'on ne sait quel été. Nous avons tant de fois chéri de fausses gloires, tant de fois lâchement fait sonner notre orgueil, tant de fois enlacé des rêves dérisoires, malgré la suffocante image du cercueil. Pendant que la vieillesse armait son poing sévère, comme nous avons mis de haine et de fureur à briser le plafond de nos cages de verre, à maudire le temps sournois et massacreur, comme nous avons dû saouler d'arrière-monde, cultiver en sursaut quelques louches au-delà. Eldorados naïfs, crevant d'espoir immonde, glauques ailleurs vomis sur des airs de gala. Et comme sans jamais prévenir les désastres, nous avons chaque jour tant et plus, baissé de jeunes fronts aussi beaux que les astres, et de chers doigts noueux, vacillants et perclus, mais qu'ici-bas, du moins, une flamme demeure, une épaule magique aux lumineux contours, que jaillissent du moins, volés à la même heure, les cris ensoleillés de millions d'amour. Tant pis, s'il faut demain périr d'un coup funeste, c'est trop de vivre nu embué de néant, trop de mettre à genoux l'idéal qui nous reste,
trop de guillotiner nos envols de géants. Oh, tant pis, si le col majestueux des cygnes doit éclater bientôt comme un vulgaire fruit. Tant pis si quelques-uns traînent des mots insignes et d'autres mets bonheur depuis longtemps détruits. Léane, ma poupée, à la lumière blonde, les vents purs ce matin cajolent l'univers, tes jolis pieds en feu, plus ondoyants que l'onde, volent sur le lit tiède et soyeux des prés verts. Que t'importent les fous englués de nuit blême et leurs immenses deuils rougis de sang vermeil. La vie en toi, Léane, éprise d'elle-même, coule, telle admirable, une eau sainte en éveil. Oui, va, foulant l'espace ébloui qui t'adore. On dirait que l'azur boit chacun de tes pas. Nous avons dans les yeux la même douce aurore, et je te comblerai de ce que tu n'as pas. Léane, l'heure est vaste à qui se sent des ailes. Quelque chose de bon fascine et charme l'air. J'ai ta candeur, ma fée, au bout de mes prunelles, comme si pour moi seul ton cœur devenait clair. Sans effluve de joie illumine tes gestes, le monde étale au loin sa féconde santé. Conquête radieuse, aventure céleste, tu cours, pleine d'un songe inouï de beauté. Ô tous deux, aimons-nous sans nuages ni voile. Léane, toi ma chère, l'enfant de mon enfant, dont les petites mains font rire les étoiles. Ô Léane, si frêle au soleil triomphant.